Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара йоккха саг шуна массарна а йовзуш ю, хӀара новкъахь кхетта чу хаьанера со, кхо ша ХьаьжцӀа яхар дийцина, со гӀаьтта цецваьккхина. Баба, ХьаьжцӀа муха яхана ала хьо? Баба, йоьлхура, йоьлхура, и нах ХьаьжцӀа йоьхуш, яха йиш йоцуш. ТӀаккха ойла йи иза. Пакеташ доьхка, ХьаьжцӀа яха хьожур ма ю со аьлла. Пакеташ доьхка ара елира со, сан юкъ ихкина, шина шарахь. Пакеташ доьхкина. 102 тысячи гӀовш кхийтира баби. Оцу 102 тысячина дӀа а яхара со, схьа а еара со. МашаАллахӀ. Арафат тӀе а елира. ДуӀа дира. ХьаьжцӀа гӀолаш, ХьаьжцӀа ваханарг декъала хир ву шуна. Дала мукъ лахь. Дала къобал дойла. ХӀокхо шен 17-гӀа марха ду боху тахана, марханаш къобалш ду шек. Кхин шолгӀа йоьдуш ю, ю, шолгӀа йоьдуш ю, Дала мукъ лахь. Пакет дуккха ю, Дала могуш-маьрша лелийла.